Tere, meie BB Tools oleme tulnud siis ehitusmessil oma brändidega, milleks on siis Elbrador, Guide, Seckler ja ka SV ja Milwaukee. Tutvustame siin oma uusi tooteid ja ka olemasolevaid hit-tooteid. BB Toolsi valik on väga lai ja igale tööstus, tootmis, ehitus, teenindusettevõttele on sobilike tooteid. Täna meil siin plaanis väike Elbradori moeshow. Esinevad TTÜ tantsutüdrukud, juhib päeva Ott Kiivikas, kes siis viib läbi erinevaid mänge ja jõukatsumisi. Kasutatud sellised vahvaid prille, mis päiksega väga pilge silma ka välja toovad. Kollased on eriti minu lemmikud, sellepärast, et need paned hommikul ette, tuled välja ja kogu aeg on hea tuju. Meil on olemas selline kruvi. No piisavalt suur, ütlen ausalt, ja me mõõdame selle tõmbe tugevust. Kui passi järgi see peaks olema vähemalt 225 kg ja me keerame ta siia blokki sisse, siis tahame tegelikult möödaminejatelt, tahame teada, kui suur see tõmbe tugevust tegelikkuses on. Aussi Raulile, Raul on siin, viimasena tegelikult on praktis, et Sulev oli küll viimane pakkuja. Raul, nii pool vägisi, ma tulin su juurde ja sa kindaid vaatasid ja auhinnaks siis meie poolt on välja pandud see sama. Ole hea. Ja anname siis ilust üle, et SV selline vahva siis kohv. Ilmar öelda, kas on. Mina täna tiretimisest ei ole küll välja auku sisse. Millises messi hallis? Näituste hallis. Aadressi ei tea, võtke koogesse lüüge sisse saate. Just täpselt võiks ole. Ja seda kõike sa tegelikult üksi oled, peabki seletama. Meestele hoiame kohverd sees, poistele hoiame kohverd kõrval ja ma panen ise väikse ajaga ette, et tuleb heegi motivatsioon üle hoida. Nii et selles mõttes on ka väike siuke motivatsioon ka meeste jaoks mängus, et peab võtile ära teha. Saad kokku tõmmata siit BB Toolsi messiboksist. Ma võin ütlema, et oli kaks väga vahvat päeva. Täis mänge, täis lusti, naeru ja rahulolevaid kliente. Loodetavasti uusi kliente palju. Nii et selline nägi välja meie messiprogramm. Ja kohtume teiga juba järgmise aasta messil 2018.